Haino hai lam sogo khajani takuk tai bukuk songrong no somung channel tini khe tui phaija oka thalik ni chip khainani hinoi nge phadi nge bahai ke cherem khe khaima naile no ani video no paya sak jorti khe norok nai tongdi nahadi angor thalik kaibri no kaham ke suina kha o thalik ke anaji thalik bono tabo khuknai nahadi khukbai kya bono tabo tai sulia tabo kaisa bati o khai ang thokki sananai thokna mane yagulo aro kisa somri renai tai tarpore ke sutei bi kisa renai sutei som thokai mix khainai kaham kai mix khainai o sutei inke taratari mix yango o budul badal no jotono kaham kai mix khainai sutei nyobo nahadi mix ungkha obono tabo side ke toni tonai তারপরে তারপর থালিক রানাই আং অম্বাই সে রানাই আনিয়াগো কাটার তং অম্বাই রানাই নরক নাংখাকে দাবাই ফানো রাদি অব তিনটা স্টেপ তঙ্গ আর তিনটা ন তিন বেলে বুঙ্গো একবারে ন আবন বাগৈ অবাইকে দনাই আবন বাগৈ আং অম্বাই রানাই নাহাদি তিনটা জাগাও ন রাজা গো অঙ্কে নরক নাংখাকে অম হাইকরি হিংকে নরক দাবাই ফানা পাতলা পাতলা খেরা হই না দিতা নরক ন ফুনুগানো কাইসা নাহাদি একদম পাতলা পাতলা আঙ্গ ke baksa sojak robo tongo kokkorei sojak tongphano kunungya sibrogo bamte kosa rokrei diba baksa abo haita nahade omo haikai no ang patla patla khai khlaibai sinai jotono asa kobang mang kha thali kaibrini tabok o som sutei thok mix khaijang no orri renai bulnani bagoi jotono lukhlai rebai kha tabu yak kaham yak baina bulnai omo jotono nahadi bulbai khyabo haike bulbai nei jotono kaham kai bulbai khe tabo karai box sanai tei thok rinai karai bo thok tungui haikya o jaga o tabo rusinai nahadi rei rekha tabo je srabjak tongma rong no swkagoi rebai nai patla ba roma logi logi no munisi thango bo nahadi kaisa norok no koimung norok jodi na ani channel ko talang tongha kai norok ani channel no subscribe khai redi tani video no like didi tai share khai di nongni friends tai family rong no asuk no hambai nahadi mungkha tikhlai kya mo boti khlai sinai haino hai obo haike no taisa haino hai selfie nai ekdom kalai seri sanani bagoi obo belai no kaham jeng thalik rok chaimang khangkai thaliko iron tongo aboni bagoi nahadi muirok songi chana seleka hangkai bazaro chana seleka hangka mo haike seri chadi chips khlaioi aboni bagoi nahadi haina hai ang review ka taisa tikhlaioi omo haike no jetong mani jotono serbai nai চাকসি kai omo patla patla ni bagoi thogor khaine munoi thango nahadi tikhlaibai kha omo haike no ang serbai sinai nahadi as kobang mang kha serbai ke nongno kaisa sobai phunugano busuk cherem cherem khanai nahadi khanai mang khana busuk cherem cherem aboni bagoi obo haike norok chadi belai na kalai ekdom karom karom nahadi khanai tongkhana norok taisa sobai phunugano nahadi omo haike tikhlai seri tikhlai ba ke hangke kutung kutung norok mosla rei chai mano mosok guri rei chai mano kha khayo buji ma khana nai taisa